¿Más? Ay. ¿Acaso tú eres de Ponyville? Pues sí, sí. Claro que sí. Tal vez ella hizo esta cosa enorme en su cabeza. ¿Ya no? Sabía que se veía un poco creepy. ¿Ya no? Te dije que no era algo que pudieras conseguir aquí en Canterlot, querida. No, no lo agarres. Ay. Se veía amable. No.